Good morning. Welkom en dän Harn sien Hus. Un mie freit daut, daut du hia best. Un hia soo jleew wie noch emma aun, daut ieeschte brukt daut, daut du jerat best. Daut tweede, daut du best jeheelt. Un du woascht frie woaren un dan wausen. Daut es, waut wie hia jleewen, un daut woa wie emma wieda jleewen, soo lang bat Jesus, bat et hia to Enj es, oba wie woaren aula met Jesus toop em Himmel sennen. Soo, vondoag schriew wie eene niee Openboarunk, horch, woo daut diene es. Em Nomen von Jesus. Halleluja, dit es de Dach, dän de Har jemoakt haft, un wie woaren ons freien un froo sennen. Wie woaren am lowen un aunbäden, soo goot aus hee es. Amen. Halleluja. Santo, bienvenido a imposible. Todo lo puedo por la fuerza que me das. Nada es imposible, en ti los ojos se abren, cadenas se rompen, ahora vivo por fe. Nada es imposible. No voy a vivir por lo que veo. No voy a vivir por lo que siento. Yo sé que aquí conmigo estás. Yo sé que todo es posible en ti. En ti todo es posible. Todo lo puedo por la fuerza que me das. Nada es imposible, en ti los ojos se abren, cadenas se rompen, ahora vivo por fe. Nada es imposible. No voy a vivir por lo que, no voy a vivir por lo que siento. Yo sé que aquí conmigo estás. Yo sé que todo es posible en ti. En ti todo es posible. Todo lo puedo por la fuerza que me das. Nada es imposible, en ti los ojos se abren, cadenas se rompen, ahora vivo por fe. Nada es imposible. Creo en ti, creo en ti. Creo en ti, creo en ti, Jesús. Creo en ti, creo en ti. Creo en ti, creo en ti, Jesús. Creo en ti, creo en ti. Creo en ti, creo en ti, Jesús. Creo en ti, creo en ti. Creo en ti, creo en ti, Jesús. En ti todo es posible. Todo lo puedo con la fuerza que me das. Nada es imposible, en ti los ojos se abren, cadenas se rompen, ahora vivo por fe. Nada es imposible. Creo en ti, creo en ti, Jesús. Creo en ti, creo en ti. Creo en ti, creo en ti, Jesús. Von sien Wuat, daut moakt Jebräakjne heil. de Fluch von Sind es jebroaken, aus de Schee woat wajchjerollt. Ekj jleew, ekj jleew, o ekj jleew. Wie ekj mie ver die hab, ekj sto opp met Toovetruen, ekj woa diene Scheenheit seenen, en daut Launt, wua ekj die finj, en daut, wua ekj kaun gonen, en daut, von wua ekj kom, ekj woa diene Scheenheit seenen, en daut Launt, wua ekj die Ekj jleew, daut Ding woat folen, wan wie folen opp onse Kjneeen. Ekj jleew, daut Nomen woat folen, un de Blinje woaren seenen. Ekj jleew, daut de Puaten von Hal scheiden, wan de Kjoakj aunfangt to sinjen. Ekj jleew, ekj jleew, o ekj jleew. Wie ekj mie ver die hab, ekj sto opp met Toovetruen, ekj woa diene Scheenheit seenen, en daut Launt, wua ekj die finj, en daut, wua ekj kaun gonen, en daut, von wua ekj kom, ekj woa diene Scheenheit seenen, en daut Launt, wua ekj die finj. Sing unto de Dajchta, sing unto de Säns, to de Jenerationen. Kjikj, waut haft de Har jedonen. Sing unto de Diestanis, daut Licht es jekomen. Sing unto de Velkja, kjikj, waut haft de Har jedonen. Sing unto de Dajchta, sing unto de Säns, to de Jenerationen. Kjikj, waut haft de Har jedonen. Sing unto de Diestanis, daut Licht es jekomen. Sing unto de Velkja, kjikj, waut haft de Har jedonen. Kjikj, waut haft de Har jedonen. Hia, wie ekj mie ver die hab, ekj sto opp met Toovetruen, ekj woa diene Scheenheit seenen, en daut Launt, wua ekj die finj, en daut, wua ekj kaun gonen, en daut, von wua ekj kom, ekj woa diene Scheenheit seenen, en daut Launt, wua ekj die finj. Wie ekj mie ver die hab, ekj sto opp met Toovetruen, ekj woa diene Scheenheit seenen, en daut Launt, wua ekj die finj, en daut, wua ekj kaun gonen, en daut, von wua ekj kom, ekj woa diene Scheenheit seenen, en daut Launt, wua ekj die Jesus, wie danken die fa diene Jnod. Doa, wua wie von komen, wie weeten, wua wie hangonen. Jesus, dankscheen doafäa. Jesus, dankscheen, daut daut es de Dach, waut du jemoakt hast, wua wie woaren ons freien un froo sennen. Jesus, dankscheen. Jesus, wie sent hia toom die aunbäden, die huach häwen, dien Nomen lowen, wiels die traft de Ea von Eewichkjeit to Eewichkjeit. Komm bloos met diene Jäajenwoat drauf. Wie froagen, daut de Harlichkjeit woat drauf komen, daut dee woat faulen opp de Kjinja Gottes. Soo daut wie woaren seenen, woo scheen du werkjlich best, woo harlich du werkjlich best, Herr. Herr, wie weeten, wan du hia best, dan hab wie aules, waut ons fält. Un wie danken die, daut du hia best. Wie sajen: Welkom, Heilja Jeist. Welkom, Heilja Jeist. Dankscheen, Heilja Jeist, daut du hia best. Dankscheen. Un nu woa wie wada bäden, oppstonen fa daut Launt. Wie weeten, en daut Launt, wua wie läwen, doa woa wie Gott siene Scheenheit seenen. Un wan wie de Scheenheit wellen seenen, dan woat daut brucken, daut wie woaren oppstonen, because wie weeten, doa sent aul mearere Generations vegonen, waut doa sikj han Dinja jefaulen jeloten von dän Fient, waut doa nich haud sullt passieren. Un doawäajen woa wie wada oppstonen un wie woaren sajen, de Winj woaren faulen. Aule Winj, waut sikj han oppjerecht un huach bowen Gott jestalt, dee woaren trigj doa han jestalt woaren, wua dee han jehieet. Wie sajen, wie han een Gott, de Gott vom Himmel un Ieed. Un dee Gott woat de Ea kjrieen hia en Mexiko. Wie woaren bäden fa daut Launt un fa de Rejierunk. Jesus, ekj dank die. Ekj fruach dän Heiljen Jeist, ekj fruach, waut saul ekj fa Mexiko bäden? Waut hast du? Ekj kjrieech fuaz nich waut kloa. Oba Sodom un Gomorra, en de Bibeltiet. Dit Launt haud eene Arnt opp sikj jekjräajen un daut wort aula vebrent. Ekj sach daut un dan sach ekj Mexiko. Un waut ekj doa hia sach, daut schieed mie aun. Ekj sach daut Mexiko haft Jnod jekjräajen. Mexiko haft Jnod jekjräajen. Ekj sach daut en dän Harn wia Mexiko siene Flauen dan jesat. Un Mexiko woat prosper, Mexiko woat veendat woaren. Amen. Aule Fluch, waut bat nu too, waut dee han äwa Mexiko jerät, waut äwa Mexiko jesproaken es, daut woat nich mea passieren, daut spräakj ekj doot en Jesus Christus sien Nomen. Mexiko woat jewoschen met Jesus Christus sien Bloot. Jesus sien Bloot, Mexiko woat jesäajent en Jesus Christus sien Nomen. Wua Jesus sien Säajen äwa es, daut jeit nich mea to fluchen, daut spräakj ekj äwa Mexiko. Mexiko woat veendat woaren, de Rejierunk woat veendat woaren. Un ekj bäd äwa Mexiko, daut woat soo prospering, soo aus et noch niemols ea haft. Nich bloos en Jeist, en de Tiet, oba en Jeist. De Mexiko, de Rejierunk, dee woat werkjlich kjikjen, waut doa rajcht es, waut fa de Forma rajcht es, waut fa de Jeschaftsmana rajcht es, waut doa goot es un daut Jesaz, waut goot es, waut fa de Mexiko woat een jeistlichet, christlichet Launt bekomen, em Nomen von Jesus. Un ekj see daut. Ekj see daut, de jeistliche Dinja, dee woaren nu aunfangen breakthrough derchtokomen, em Nomen von Jesus. Daut jeit, wie aunstonen, un wie woaren wada aunstonen, un wie woaren derchfieren en Jesus Christus sien Nomen. Ekj bäd fa States. Ekj bäd fa de Entscheidungen, waut Donald Trump moaken deit. Hee woat weise Entscheidungen moaken. Hee woat Entscheidungen moaken, waut von die sent. Heilja Jeist, wies am, waut daut rajchte es to doonen. Un daut de Menschen sikj woaren unja daut stalen, waut goot es en Jesus Christus sien Nomen. Amen. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. So be it in Jesus' name. Un nu de näakjste, wie woaren bäden fa onse Jugend. Fa dee, waut hia bennen sent, oba uk fa aul dee, waut opp de Gaussen sent. Doa sent dusende Jugend opp de Gaussen un dee weeten nich dän Plon un dän Purpose, waut Gott fa dee haft. Soo, wie woaren bäden, daut daut sikj woat openboaren, daut dee woaren sikj finjen, wäa Gott jesajcht haft, wäa see sent. Jesus, ekj bäd fa de Jugend, waut hia bennen es, un ekj bäd, daut see woaren äa Fokus aun die haben. Un daut see woaren gonen, Jesus, un äa Läwen gaunz hanjäwen, surrendering to die. See woaren äa Läwen läwen fa die. Un ekj bäd fa de Jugend, waut die noch nich haben, Jesus, un ekj bäd, daut dee nich woaren brucken aul daut derchgonen, waut some von hia bennen sent derchjegonen, toom bat doa komen, toom die kjanen lieren. Ekj bäd, daut see muchten die kjanen lieren without going through all that chaos. Un Jesus, ekj bäd fa dee, waut lonely sent, fa dee, waut sikj soo feelen, nobody understands me. And I pray that you bring hope to those that are hopeless. Amen. And I pray that you restore their families. We declare restoration for their families. And we declare healing, Jesus. Let them know that you are always there, that they are not alone, Jesus, and that there is a better way that they can nämen. Daut see muchten äa Vetruen completely opp die saten, Jesus. Un no die kjikjen and not focus on the chaos that is going around, Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. So be it in Jesus' name. Un nu daut näakjste, wie bäden fa de Persoon, waut wie opp de Board haben oppjeschräwen. Dise vea wieren voll, dus nu een niee Board, wan wäa well mea Nomes oppschriewen. Oba aus ekj Friedach säd, jieda eena weet, wäm dee doa haft oppjeschräwen. Un wiels du doa hast oppjeschräwen, daut meent, du best dee, waut kaun em Gloowen bäden fa dee. Wie stonen en Eenichkjeit toop fa jieda Persoon, waut doa bowen steit. Un wie weeten, de battle is a battle, de Kaumf es jäajen de Seel. De gaunze Welt, aules, jieda Dinkj, waut doa passieren deit äwa de gaunze Welt, daut jeit om de Seel. Daut es nuscht een aundra Kaumf aus seelischa Kaumf. Un de Seelen woat eternal sennen. Un fa dee sto wie aun, krakjt nu jrod em Nomen von Jesus Christus saj wie, daut jieda Persoon, waut hia oppjeschräwen es, dee woat jerat woaren, dee woat schmakjen, woo goot Gott es, dee woat daut enseenen, daut de Sinden betolt sent un daut dee vejäft sent un daut see kjennen frie gonen. Daut see woaren enseenen, daut de Wichtel woat niemols doonen, krakjt nu, woo lang see woaren proowen Goodet to doonen. Dee bliewen noch emma unja Null. Wie sajen em Nomen von Jesus Christus, dee woaren de Uagen opgonen, daut Licht woat opp dee oppdachen. Wie schekjen Enjel vom Harn, de Armee von däm Harn, daut dee woat gonen kjamfen en de Diestanis. Un de Diewels woaren vespälen, wiels wie weeten, daut wie kjamfen jäajen een defeated foe. Un dän Foe haft vespält fa aule Eewichkjeit. Un soo woascht du dise Seelen loosloten. Du hast dee loosloten em Nomen von Jesus. Ekj saj, du woascht miene Mama loosloten. Ekj saj, du woascht miene Papa loosloten. Ekj saj, du woascht miene Sestren loosloten. Ekj saj, du woascht miene Breeda loosloten. Ekj saj, du woascht onse Onkels un onse Tauntes loosloten. Ekj saj, du woascht onse Säns un Dajchta loosloten. Take your hands off, devil, in Jesus' name. We come against you. We won't stand against you because we have the legal right to come against you. You are a loser, and that's how we will keep it in Jesus' name. Father, thank you for your goodness and faithfulness. Father, we just praise you and honor you and lift your name on high because you're worthy of all praise and all honor and all glory. Wie woaren onse Kjneeen bieejen unja een Nomen, waut äwa aule Nomen steit. Un soo woaren dise Persoon met ons toop, dee waut opp dise Boards bowen sent, dee woaren äare Kjneeen bieejen. Un daut es nu Tiet. Wie wachten nich mea lenja. Wie sajen, vondoag es de Dach von Radunk. Jesus, dankscheen, daut wie ons kjennen opp dien eewjet Wuat veloten. Halleluja. Mi orgullo me sacó del jardín. Su humildad puso el jardín en mí. Si vendiera todo lo que tengo a cambio de su amor, yo fallaría. Porque su amor no se compra ni se merece. Su amor es un regalo que de gracia se recibe, porque su amor no se compra ni se merece. Su amor es un regalo, de gracia se recibe. Quiero conocer a Jesús. Quiero conocer a Jesús. Quiero conocer a Jesús. Quiero conocer a Jesús. Mi orgullo me sacó del jardín. Su humildad puso el jardín en mí. Si vendiera todo lo que tengo a cambio de su amor, yo fallaría. Porque su amor no se compra ni se merece. Su amor es un regalo, de gracia se recibe, porque su amor no se compra ni se merece. Su amor es un regalo, de gracia se recibe. Quiero conocer a Jesús. Glory, glory, hallelujah. Beautiful, wan wie kjennen live worship haben. Jo, woat emma voll woaren. Je foakna wie daut hia woaren doonen, je easier woat et sennen. Un the more waut wie kjennen em Jeist un woaren aunbäden. Because daut es waut von Aunbäda de Voda sieekjt. Waut em Jeist un Woarheit. Soo, nu kjennen de Kjinja no de Kjinjakjoakj gonen. Welkom hia en dän Harn sien Hus. Wie sent jekomen wäajen eene Uasoak, un daut es, wiels wie haben een, waut bowen ons steit. Wie haben een, waut ons jerat haft. Wie haben een, waut ons vejäft haft, jeheelt haft, waut ons Aunerkjanunk jeft, un doawäajen jäw wie am Aunerkjanunk. Oba jo, wie sent hia nu wada em Harn sien Hus, met daut wie wellen Jeläajenheit jäwen, daut wie aula kjennen tithing, 10% trigjbrinjen, daut wie kjennen jäwen un daut wie kjennen seien. Daut es een Dinkj, waut wie doonen, un daut doo wie en Gott sien Rikj nenn, toom wiels wie weeten, Numma eent es Rikj, daut Rikj Gottes. Soo, wan wie, dit es foaken een grootet Argument mank väle Menschen, oba ekj sie soo dankboa, hia en dän Harn sien Hus hab wie de Woarheit jelieet. Un wan du noch nich de Woarheit hast vestonen, dan well ekj die sajen, Heilja Jeist well die daut openboaren. Especially jie, dee jie online sent. Wan jie noch nich de Woarheit haben vestonen, lot dän Heiljen Jeist dee openboaren. Soo lang aus wie too sent, kjenn wie nich de Openboarunk kjrieen. Wie motten eemol ons hanjäwen. Ons gaunzet Läwen jeit om hanjäwen. Because ea wie jerat wieren, dan wia wie sea jäajen aun. Wäajen waut worden wie nich jerat? Daut wie wieren jäajen aun. Heilja Jeist kunn ons nich mol de Uagen opmoaken, daut wie daut mol seenen kunnen, wie wieren lost. Oba wie eemol eene Froag stalen, wie seenen opp eemol, what about? Wie doonen opp eemol mol denkjen, stell hoolen denkjen, dan sent wie daut fuaz, ekj sie veloaren. Oba de gaunz mieeschte, de Mieeheit es hia stonen jebläwen. Wan dee eemol haben enjeseenen, see sent veloaren, dee jleewen, nu hab wie dit Buak von väaren bat hinjen vestonen. Nu hab ekj aules jedonen, waut aun miene Sied kjemt. Un daut es nich soo. Daut jeit met jieda Thema en ons Läwen, jeit daut soo staut. Wie motten eemol opphieren met jäajen aun sennen. Eemol sajen: Herr, wies du mie, waut rajcht es. Un dan kjrie wie eene niee Openboarunk. See, äwa Heilunk, äwa Deliverance, äwa jäwen. Jieda Dinkj jeit om, wie motten eemol opphieren met jäajen aun sennen. Wan wie opphieren met jäajen aun sennen, dan kaun Heilja Jeist ons daut wiesen. Soo, wan noch irjentwäa jäajen aun es, dan well ekj die sajen, die woat daut Läwen leicht woaren, wan du woascht opphieren met jäajen aun sennen. Daut es bloos, waut et schauft. Wan wie opphieren met stanken, waut ea von Kjinja, mau bloos brellen un backen un du woascht dee sajen, hia mau waut sajen un daut schauft nich. Dan mott eemol sajen, okay, fine dan. Dan kaust du daut sajen, that's right, that makes sense. Daut es krakjt, waut Heilja Jeist well to ons räden. Dan saj: Horch mol, ekj well die waut sajen. Nä, daut es mien Jelt. Dee wellen hia mie bloos manipulating. Jo, daut es waut Rom ons aunjeit. Dee doonen junt, dee sajen, wie doonen junt bloos manipulating, dan moak jie ons hia rikj. Weet jie daut, daut jun Jäwen moakt nich ons rikj? Jun Jäwen moakt junt selfst rikj. Un ons Jäwen moakt ons rikj. Wie läwen bie ons ieejnet Jäwen. Wie läwen bie ons ieejnet Tithing un seien. Nich bie waut aundre doonen. Woo wudd ekj dan von diene Radunk jerat woaren? Daut jeit nich. Krakjt soo es daut met dit Thema. Wan du jetauft best un ekj nich, daut halpt mie nuscht. Ekj mott selfst jetauft woaren. Wan ekj dän Heiljen Jeist nich hab un du jo, daut halpt mie nuscht. Ekj mott daut fa mie perseenlich doonen. Un dit es waut Läwen es, daut es een perseenlichet Läwen. Un daut es bie wua wie motten komen, Jesus siene Wieed sent miene Wieed. Jesus säd, ekj doo bloos daut, waut ekj hia un see von dän Voda. Oba doa mott wie komen, ekj well bloos daut doonen, waut ekj hia un see von mienen Voda. En dise Varsch en Psalm 119, Varsch 89 un 90, dee woa wie läsen. Psalm 119, 89 un 90. Fa emma, o Herr, dien Wuat es faustjelajcht em Himmel. Diene faithfulness, waut faithfulness met waut? Diene Truheit helt ut fa aule generations. Du best faustjesat, du hast de Ieed faustjesat, un soo blift daut. Waut sajcht hee hia? Dien Wuat es faustjelajcht em Himmel. And your faithfulness endures to all generations. Soo sien Wuat es faustjelajcht fa emma. Un wan de Jesus dee Wieed jesajcht haft, dan kjenn wie ons doaropp veloten. Wiels Jesus sajcht en Matäus 24, 35, sajcht Jesus dit: Himmel un Ieed woat vegonen, oba miene Wieed woaren nich vegonen. See, Jesus siene Wieed es waut Eewjet. Daut besteit fa aule Eewichkjeit. Wan dee jesajcht haft, dan kaun daut nich mea vegonen. Dan es daut faustjesat em Himmel un daut es fa emma un fa emma. Daut woat fa emma bestonen. Un doawäajen well ekj ons vondoag sajen, opp siene Wieed kjenn wie ons veloten. De Wieed, waut wie hia emma wada utspräakjen, ut Gott sien Wuat, dee sent woa. Doa es opp to veloten. Un wan du noch nich eene faste Entscheidunk jemoakt hast, ekj kaun mie opp Gott sien Wuat veloten, dan well ekj die Moot moaken, daut vondoag. Un daut du dit online best, du vondoag eene faste Entscheidunk moaken. Ekj jleew dit. Weet jie, bat wua Religion ons haft jebrocht? Bat de Menschen sent bat doa jekomen, daut dee sajen, hia jeit nich opp to veloten. Wäajen waut jleew jie, es daut soo wiet jekomen? Wäajen bloos some es fa ons un some es nich. De Menschen sent soo wiet jekomen, dee sajen, jo, daut sajcht doa soo. Oba daut weet een kjlienet Kjint, daut daut nich soo es. Daut sajen dee. Dee sajen, du weetst, Jesus sajcht, du kaust Schlangen hantieren un Jeft drinkjen, oba daut weet een kjlienet Kjint, daut daut nich soo es, sajen dee. Wäajen waut sajen dee sest dit? Wiels de Prädjasch han hia jestonen un jesajcht, Gott es veendat. Jesus wia mol soo stoakj, oba nu es dee nich mea. Jesus deed mol heelen, oba nu deit dee nich mea. Doa wieren mol beese Jeista, oba nu sent nich mea. De Lome kunnen mol gonen, oba nu kjennen dee nich mea. Soo, waut woa wie nu jleewen von dit? Bloos een Dach en dän Himmel gonen? Ah, ah. Wie han nich, Jesus kjeem nich Doot Insurance betolen. Wan du sest nuscht hast, aus een Dach en dän Himmel gonen, dan hast du bloos Doot Insurance. Hop nich, wan ekj doot omkjikj, dan woa ekj nich en de Hal sennen fa aule Eewichkjeit. That's it. Jesus haft mea jetolt aus daut. Jesus haft ons nich bloos Health Insurance jejäft. Wan wie jleewen, no, ekj bruck nich krank sennen, oba wan ekj doo, dan woat Jesus mie heelen. Daut es von de supernatural, daut es uk oajch. Jesus kjeem nich bloos Health Insurance betolen, dee muak daut auf. Dee muak daut auf. Dee sajcht, du kaust jesunt sennen, du bruckst nich krank sennen. Wie woaren toomoaken, wie brucken nich krank sennen. Wie woaren toomoaken, wie brucken nich oam sennen. Nich noch doa eene Opninj oploten, daut de Hopninj väa es. No. Foadich. Done deal, daut es waut Jesus säd. Aules waut Adam veloaren haud, säd Jesus, hab ekj junt trigjjejäft. Un daut es nich Doot Insurance. Daut es nich Doot Insurance, waut Jesus jetolt haft. Dee haft ons Läwen un Läwen voll oppjejäft. Hia dän Dach, waut du wadajebuaren worden best, haft dien Läwen aunjefongen. Un daut es wua wie utfinjen, daut es wua wie utpacken, un daut es wua wie emma mea kjrieen un doonen daut, waut hee sajcht. Waut säd wie? Opp sien Wuat es to veloten. Un wan doa es opp to veloten, dan jleew ekj daut, no matter waut de gaunze Welt sajcht. Wan de Welt die vesieekjt un sajcht, na, dan drinkj nu mol Jeft, daut steit jeschräwen, du saust dien Gott, dien Herr nich vesieekjen. Wan dee sajen, oh, dan späl nu mol met eene Schlang, na, dee jrod es de Schlang, waut daut jrod sajcht. Du best de Schlang, wan du sest daut sajchst. Bloos daut du weetst, de Schlang, waut to mie sajcht, daut es nich woa, dee es aul unja miene Feet, ver dee to mie rät. Dit es waut, wua wie motten komen. De Schlangen sent aul unja onse Feet. Nich wachten, bat dee sikj oprechten ver ons. Dee ha wie doa aul unja, dee ha wie aul plaut jekloacht. Dee Jeft woat ons nich schoden, wan dee ons Jeft jäwen. Wie haben daut kloa, wan Jesus daut sajcht, dan es daut soo. Daut es mien Krakjt, dan wan de gaunze Welt met Christen toop sajcht, daut es aundasch. Weetst du, dit es daut trurichste Dinkj. De Schreftjelieede un Farisäa wieren nich wadajebuaren. Oba dee vondoag sajen, dee sent wadajebuaren. Un dee doonen daut selwje waut de Schreftjelieede un Farisäa. Dee komen sajen, oh, jleefst du daut werkjlich? Haft de Herr werkjlich soo jesajcht? Jleefst du nu opp iernst, dit es soo? Dit sent dee, waut doa sajen, see sent wadajebuaren. Wan wie oppaussen met waut wie ons aufjäwen, wua wie onse Uaren hanjäwen, wua wie onse Feet hanstaupen. Wie sent doa, wua de jesunde Lia es. Wie sent doa, wua daut Evangelium nich aufjewässat woat. Waut daut sajcht, daut es, waut daut es. Daut es mien Krakjt, dan met waut de Menschen ons un junt beschuldjen. Wan Gott daut jesajcht haft, daut woat besteit. Daut es krakjt dan waut dee sajen. Wie woaren daut bloos kloa haben, wan wie derch de Wäakj gonen. Wie woaren emma dise Aunjriepunk derch ons gaunzet Läwen haben. Oba wie woaren stoakja derch daut. Wie jäwen nich en derch daut. Jiedet Mol, wan ons aunjejräpen woat, woa wie stoakja, nich schwaka. Because wie woaren stoakj derchkomen derch dit Läwen. Wie luren nich, Jesus woat irjentwoo eene haulf doodje Kjoakj no Hus holen. Wie luren, Jesus woat ne Kjoakj no Hus komen, voll von power un Leew un a sound mind. Daut es nu waut wie luren. Un daut es wuarom wie motten stoakj bliewen un sajen, wan daut Wuat fa eewich besteit, daut es mient. Woo well ekj, Jesus, fa eewich? Petrus säd, ekj weet nich wuahan, wiels diene Wieed sent eewjet Läwen. Daut es waut wie motten sajen, ekj weet nich wuahan, wiels diene Wieed sent eewjet Läwen. Wiels jo, onse Kjarpasch wudden jlikj uttokjläwen, sikj fat to fräten opp de Ieed. Soo, oba wie sent bat doa jekomen, wie sajen, wie weeten nich wuahan, wiels diene Wieed sent eewjet Läwen. Amen. Un ekj hia oppstonen, wiels wie onse Wieed, nich onse, de Wieed waut wie utspräakjen von onse Papa. Soo, wan onse Wieed wieren, dan wia daut weinich. Brinjt daut volle Tieendel en Oppbewoartshus nenn, daut doa woat Äten en mien Hus sennen. Un prooft mie nu en dit, sajcht de Herr von de Armee, aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen raufjeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka hoolen fa junt, soo daut hee nich woat june Frucht opp dän Flakj kaputt moaken, un aun dän Wien saul daut uk nich fälen opp june Stap, sajcht de Herr von de Armee. Un aule Nationen woaren junt jesäajent han, wiels jie woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Herr von de Armee. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun, en Jesus sienen Nomen. Nu fa dän Seia, 2. Korinta 9, Varsch 6. Denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Wäa oba met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun, en Jesus sienen Nomen. Fa dän, waut doa jäwen deit, fa dän Jäwa, Lukas 6, 38. Jäft, un junt woat eene goode Mot, doljedrekjt, toopjescheddat un äwafaulen enne Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee ekj fa aundre bruk, woat mie uk toojemäten woaren. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun, en Jesus sienen Nomen. Jesus, wie danken die fa dit Wuat. Wie haben wada jeläst, du sajchst, dien Wuat woat niemols vegonen. Un wie sajen bloos Dankscheen doafäa. Wie veloten ons opp diene Wieed. Wie jleewen diene Wieed. Wie sajen, wie woaren met die toop räden. Wie woaren bloos sajen, waut du sajchst. Wie woaren bloos doonen, waut wie von die seenen, waut du deist, Jesus. Wie danken die fa de Jäwa, fa de Seia, fa de Tithers. Daut jieda eena woat seenen, daut daut Wuat schauft. Daut daut Wuat es, waut daut sajcht, waut daut es. Wie motten daut em Gloowen doonen. Wan ekj nich em Gloowen doo, wie weeten, daut schauft nich, wan ekj nich em Gloowen doo. Wan ekj em Gloowen daut doonen doo, daut es waut daut schauft. Nich bloos, na jo, daut es Gloowen en Christus Jesus. De Gloowen, daut Jesus haft daut foadich jemoakt. Wiels wan hee daut jesajcht haft, daut es foadich. Amen. Un nu es Jeläajenheit fa aulem. De Bibel sajcht, waut von dise Welt es, dee kaun daut nich kjrieen, waut de Jeist Gottes sajcht, un dee. Un doawäajen mott wie weeten, wan dee sajen, wie doonen Menschen manipulating, doawäajen doonen dee daut. Wan du sest nuscht hast, aus daut wie die wudden kjennen manipulating, dan es daut aula Vedaumtheit. Daut halpt die nuscht. Wan du bloos deist no dee sajen, un dee wellen die mien Jelt, dan woa ekj et jäwen. Daut es uk aules, waut du hast doafäa. Sest nuscht aus daut. Oba wan du daut deist met de Openboarunk hia bie, em Gloowen, dan deit daut, waut daut sajcht. Daut haft nich to doonen met manipulating. Manipulating es besied de Woarheit. De Woarheit deit nich manipulating. Dee deit lieren. Un wan wie ons loten belieren, dan woa wie krakjt soo komen aus woo? Dee Jesus sajcht, aus de Liera selfst es. Wäa es ons Liera? Daut Wuat, Jesus selfst. Un daut es, wua wie han wellen. Soo bekomen aus waut hee selfst es. Amen. Soo, nu kjenn jie mie halpen welkomen, Apostel John, fa de Bootschoft. Halleluja. Praise Jesus. Hee es noch soo fein, nich? Hee es sea. Soo, dis Dach haft fein aunjefongen, oba daut woat noch bäta opp hia. Wan wie gonen em Gloowen verwoats un wie woaren waut Goodet hieren to doonen, lieren. Un daut es waut wie vondoag wellen. Un daut es waut ekj hia best well met aunfangen. Weetst du, doa sent emma wada Menschen, dee sajen, soo es dit. Un junt woat veleicht noch kjeena han, oba Menschen sajen, woo weetst du, dän Gloowen waut du hast es rajcht? Doa sent Moslems, doa sent Hindus, doa sent Juden, doa sent veschiedne Menschen, waut doa sajen, see han aula een Gloowen. Un weetst du waut, een Deel von dee han een sea, sea stoakjen Gloowen. Dee jleewen opp iernst waut dee doonen, daut es rajcht. Bloos Moslems, dee doonen poa Stunden een Dach bäden. Dee läajen sikj opp Kjnees rom un bäden. Dee meenen daut soo waut see doonen, daut woat passieren. Un weetst du waut, un doa sent mea Menschen, dee sent sea, sea iernst met äa. Doa sent, mott sajen, Mormons. Mormons sent eent von de baste Menschen waut et jeft. Un dee jleewen äwen uk, dee wudden sajen, waut es von de Bibel. Dee jleewen daut de Bibel es rajcht. Oba weetst du waut, woo kjenn wie weeten daut ons Gloowen rajcht es? Ekj well die bloos gaunz kort hia waut sajen, eent, twee. Wan du wurscht soo behanjen gonen, un du wurscht opp eemol hastich en de Enj sennen un doa wieren mearere Wäaj, wua du sust gonen. Un dan sent de Satanisten uk noch, daut well ekj noch sajen. Satanisten meenen daut uk sea iernst. Okay? Oba nu wudden dee sajen, doa sent nu veleicht fief ooda sas Lienen. Doa wudden Wajch sennen, soo es dit, dan wudd daut no sas Städen gonen. Un du kjemst doa aun un du wurscht de sas Städen gonen, un bie jieda Städ wia een Mensch. Un doa wieren fief Städen, daut wieren aules Doodje. Dee läajen doa aula doot. De eena, daut wia een Läwendja waut doa wia. Na, noch eena wia een Läwendja. Twee Stekj waut doa läwendich wieren. De eena, dee wia unja dän aundren siene Feet. Dee haud vespält fa dän eenen. No wäm wurscht du gonen froagen, om Wajch toom verwoats gonen? Dän Läwendjen un dee waut doa jewonnen haud, nä? Soo daut es gaunz kort jesajcht. De Moslems, äa, däm waut see sikj vetruen, dee es doot jegonen. Un dee es noch emma doot. Dee es nich fresch oppjestonen. De aula, de Hindus, äa, dee es doot. Un de Mormons, äa, de Joseph Prince, dee es uk doot. Smith, Joseph Smith, krakjt. Dee es uk doot. Weetst du waut, dee sent aula doot, dee sent nich fresch oppjestonen. Un, oba doa sent Satanisten, äa, dee läft. Oba weetst du waut, dee es unja de Feet von dän, dee eensja waut läwendich es un waut aules volljebracht haft, un daut es Jesus Christus. Soo, wan wie dän woaren froagen, dan woa wie daut rajchte kjrieen. Daut es de eensja waut wie hieren doonen, wua de Menschen sikj woaren aunläajen, waut wie kjennen, waut doa oppjeschräwen es, waut doa sajcht, waut doa es fresch oppjestonen un haft daut jewonnen. De aundre han, kjeena von dee han daut jewonnen, dee han bloos eene Lia rutjebrocht opp de Ieed. Un wan hia sest nuscht es aus bloos eene Lia, nich daut doa wäa jewonnen haft, weetst du waut, dan sent du un ekj bloos unja eene Lia, waut doa woat een Dach doot gonen un woat nich Power han. Wie motten no wäm horchen, waut doa jewonnen haft. Yes, dee waut doa doot wia un dee läft, dee haft jewonnen. Moakt daut Senn? Un ekj jleew daut daut ons een kjlien bät denkjen, because eenjemol, ekj weet daut, mie haben Menschen, haben mie aunjeroopen, sajen: "John, woo weetst du daut, daut du rajcht best?" Doa sent Moslems, dee meenen daut krakjt soo iernst ooda noch iernsta aus du deist. Doa sent aundre, dee meenen daut iernst. Ekj weet, doa sent väle veschiedne, dee meenen daut sea iernst. Dee doonen fausten un bäden. Weetst du waut, doa sent Satanisten, dee meenen daut sea väl iernsta aus de gaunz mieeschte Christen daut doonen. Oba weetst du waut? Dee weeten eena, wan see daut iernst meenen, dan woaren see kjennen em Jeist aungonen, dan woaren see kjennen onschulje Dinja doonen. Oba opp een Dach sent see vespält. Because dee Gott haft nich jewonnen. Un doawäajen well ekj die vondoag sajen, wie motten daut sea kloa han, dee wäa ons Gott es, dee es de Jewenna. Dee haft jewonnen un wie gonen met dän toop, dee wäa jewonnen haft. Soo, un daut freit mie sea, waut wie daut kjennen. Soo, vondoag well ekj eent, twee hia von räden. De Herr, dee deed mie aul bie eene Wäakj, waut hee mie haft dit em Kopp jenomen, un ekj hab derchjegonen un aules. Un ekj well junt sajen, ekj weet noch lang nich aules, waut hia bennen es von dit. Oba ekj hab some kjliene Dinja kunt utfinjen doabie. Un dee kjliene Dinja well ekj junt vondoag metdeelen. Un ekj well junt sajen, wan jie dise Message hia waut äwa sent, daut jie woaren no Hus gonen un selfst woaren studieren von dit. Un dan sell jie trigjkomen, dan sell jie mie daut näakjste Mol sajen, waut jie jelieet haben, mea. Because hia es something bie, waut ekj jeseenen hab, waut ons Läwen woat gaunz, gaunz veendren. Un daut wia dit. Jesus, daut ieeschte, waut hee opp de Ieed nopp kjeem, eent, waut hee deed, hee kjeem something trigjbrinjen, waut veloaren wia. Un daut wia dit. Hee brocht een Rikj opp dise Ieed nopp. Un daut wia een Gottesrikj. Daut waut hee daut gaunz ieeschte, waut hee prädjen deed, daut wia dit. Wan wie hia läsen dan, daut wia mie sea interessaunt. Daut sajcht en Matäus 4:17, daut ieeschte, waut hee prädjen deed, daut wia von de Tiet aunfunk Jesus aun to prädjen un to sajen: "Doot Buße, wiels daut Himmelrikj es dicht biejekomen." Daut Himmelrikj es dicht biejekomen. Dee fungen aun von een Himmelrikj to räden. Un en Markus 1, Varsch 15 sajcht daut krakjt soo, dee fungen aun von een Rikj to prädjen. Soo, nu wie vondoag woa wie een kjlien bät nenkjikjen, waut een Rikj es. Soo waut du un ekj woaren aunfangen gaunz aundasch en dän Jeist to waundlen. Doa woat sea weinich von een Rikj jerät, because eenje Menschen, well, wanea woat von Rikj jerät, de gaunz mieeschte Christen, dee luren no een Rikj, waut een Dach woat em Himmel sennen. Dee luren met aules, waut dee haben, un dee kjikjen bloos no, dee wellen een Dach em Himmel sennen en daut Rikj. Un lot mie dit sajen, een Deel, waut Jesus von rät, dee rät von een Himmelrikj, waut em Himmel es. Oba een Deel, waut dee von rät, dee rät von een Rikj hia opp Ieed. Un waut ekj die well vondoag sajen, daut wia en Johanes 18:36, sajcht Jesus es dit: "Mien Rikj es nich opp dise Ieed, oba mien Rikj es em Himmel", sajcht hee. Soo hia kjenn wie seenen, dee rät von een Himmelsrikj. Oba opp aundre Städen, opp een Deel Städen, wua wie vondoag woaren derchkomen, doa rät hee von een Rikj opp Ieed. Un eent es, waut ekj sajen doo, dee rät een Rikj, waut von Himmel es, soo waut du un ekj kjennen ons opp daut veloten. Dee rät een Rikj, waut opp Ieed es, soo waut du un ekj nich doawen wachten. Kjenn jie mie vestonen? Dit es een kjlien bät aungonen, dit saul hia sennen. Dee rät von een Himmelrikj, soo waut du un ekj ons kjennen opp daut veloten. Wan wie weeten daut Himmel opp, doa wellen de Menschen sikj aula veloten. Oh jo, doa woat een Dach von Himmel sennen. Du weetst nich, Jesus rät. Dee rät von een Himmelrikj, wua du un ekj kjennen ons opp veloten. Oba dee rät een Rikj, waut doa woat rauf komen, soo waut du un ekj nich doawen wachten. Come on, dit saul vondoag aunsennen. Dit hab ekj jekjräajen, wia eene Revelation fa mie. Dee sajcht een Himmelrikj, waut wie kjennen ons opp veloten. Een Himmelrikj, waut opp Ieed nopp kjemt, soo waut du un ekj nich doawen wachten. Okay, nu woa wie wieda gonen. Matäus 16:17. No, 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 sorry. Nu woa wie ieescht hia han gonen. Matäus 6, Varsch 9 un 10. Nu woa wie hia soo, dit haft meist jieda eena hia bie jebät. Un wan daut noch eena nich haft, dee woat vondoag toom ieeschten Mol jlikj bäden. Okay? Soo, woa wie hia mol horchen, waut et hia sajen deit. Matäus 6, Varsch 9 un 10. Doa sajcht et dit: "Doawäajen sell jie soo bäden." Un woa wie hia aun denkjen, de Jinja, dee sagen somewhat, waut Jesus deed, un dee säden: "Mie jankat daut uk, waut du deist." Un dan säden dee: "Doa es eent doahinja, waut ekj seenen kaun, waut du deist, waut ekj nich kaun." Waut wia daut? Wäa weet daut? Daut eensje, wua de Jinja han Jesus no Help jefroacht un jefroacht, woo hee daut deed, woo wia daut? Wäa weet daut hia bie? Lia ons bäden. Dee sagen Jesus siene Power un aules, waut hee deed. Oba dee säden, de Power, waut hee haft, dee kjricht hee sest noch nich wohäa, aus dee daut bäden. Un somehow kjenn wie daut nich vestonen. Dan sajcht Jesus: "Nu woa ekj junt mol lieren. Nu komt mol häa, nu woa wie mol horchen, waut hee hia sajen deit. Nu komt mol aula häa. Nu, no, nich enough, nich enough. Jo, jo, okay, oba nu horcht, waut hee hia sajcht. Daut sajcht et soo: "Doawäajen sell jie soo bäden: Ons Voda em Himmel." Hee sajcht, dee dreit siene Uagen em Himmel. Dee dreit siene Uagen no daut Rikj nom Himmel. Nu horcht mol, waut hee sajcht. Daut sajcht hee: "Ons Voda em Himmel, dien Nomen saul heilich jehoolen woaren." Heilich jehoolen woaren. Nu daut näakjste, waut sajcht hee hia soo? "Lot dien Rikj komen." Oh, come on, come on. "Lot dien Rikj komen. Lot dien Wellen opp de Ieed jrod soo jedonen woaren aus em Himmel." Kjenn jie seenen, dee deed siene Uagen em Himmel dreien, dan säd hee: "Kjikj mol, opp daut kjenn jie junt veloten." Daut es Himmel, daut es de Voda, dee waut de Power haft, dee waut äwa aules es, dee waut Himmel un Ieed jemoakt haft, dreit siene Uagen no am un veharlicht sienen Nomen. Oba daut näakjste sajcht hee: "Nu woat sien Rikj opp de Ieed oppkomen, wan jie daut woaren doonen." Wan jie daut woaren doonen, dan sprakjt daut Rikj, daut daut woat opp de Ieed oppkomen. Un wan daut woat opp de Ieed sennen, sajcht hee, dan saul daut hia opp de Ieed soo jedonen woaren, aus em Himmel daut es. Un waut es em Himmel? Waut fa Rikj es em Himmel? Wan du die een kjlien bät nolatst, waut fa Rikj em Himmel es, dan weetst du een kjlien bät, woo du opp de Ieed Frieheit hast to doonen. Waut mie soo interessaunt es, Jesus, däm wia een Rikj, wuarom dee soo grulich väl jerät haft, wie woaren vondoag noch Matäus 13 bät aungonen. Oba Jesus deed soo sea, sea väl von Rikj räden. Dee räd, Matäus 5, wia meist bloos, wua hee von Rikj vetalen deed, waut daut Rikj wudd doonen. Matäus 13 räd, Matäus 12, doa räd hee von een Rikj, waut hia opp de Ieed wia. Oba horch mol, waut Jesus wist. Jesus wist, waut een Rikj opp dise Ieed wia. Un soo jinkj hee aun de Jinja aun un säd: "Lieet von dit." Weet jie, daut Jesus meist aules derch Jlikjnis räden deed? Wuarom? Daut de Menschen sullen daut Himmelrikj vestonen, daut daut Himmelrikj ea noch krakjt soo schaufen deed aus een ieedlichet Rikj. Un daut es powerful. See, ekj mott somewhere jewast, un ekj weet nich, wäa es von junt aul aun de States jewast? Come on. Meist aula. Meist aula. Dee sent en de States jewast. Doot mol hinja een Foatich foaren, waut en de States foaren deit. Ooda daut Foatich es hinja junt. Daut haft kjeen Blosdinj. Okay? Daut foat die gaunz fein. Daut es gaunz, gaunz, daut haft Sinjelicht en de States. Daut schauft aules, bloos nich daut Blosdinj schauft nich en de States. Un daut Foatich kjemt krakjt hinja die jeduckat, ooda ver die, daut es eemol äwa de Jrenz es. Boom, dan es dee wajch. Haft kjeen Sinjelicht mea, dan es dee wajch. Dee es unja een aundret Rikj. Un ekj saj nich, Mexiko es soo schlajcht, wan wie bäden äwa Mexiko woat veendat woaren. Oba daut es een Rikj, waut opp dise Ieed es, un daut jieda Foatich, wäa doa bennen es, dee weet, waut hee unja een aundret Rikj es, wan dee en Mexiko nenkjemt. Un nu hab ekj mol een kjlien bät, soo sull ekj un du weeten, wan wie em Rikj sent von Gott, ooda em Rikj sent von de Ieed. Un mie es daut sea interessaunt, daut de gaunz mieeschte Menschen daut beides nich kjennen utfigren. Dee weeten nich, wanea see en daut Rikj Gottes bennen sent, ooda wanea see en daut Rikj von de Ieed sent. Un vondoag hop ekj, wan wie onse Uagen opgonen, daut du un ekj weeten, wan wie em Rikj nenn seien doonen, daut daut een aundret Rikj es, aus wan wie opp de Ieed een Rikj waut nenn seien doonen. Wan wie hia en dän Rikj von däm Voda waut doonen, daut es waut aundret, aus wan wie em Rikj von dise Ieed waut doonen. Un daut saul ons vondoag een bät kjlikjen. So, ekj sie so excited fa daut doonen. Because somewhere, Jesus wia daut Rikj soo sea wichtich hia opp de Ieed, daut hee Petrus apoat hold un de aule Jinja, un dan deed hee Petrus hia un soo waut sajen. Un dit sajcht hee to die un mie uk, oba horch mol, waut hee hia sajen deed. Hia en Matäus 16, 19, wie doonen mol aunbläden. Daut gaunz ieeschte, waut Jesus deed, oba Jesus deed, es dit, hee säd: "Wäa sajen de Menschen, wäa ekj sie?" Un because Jesus well ekj mol utfinjen, woo väl de Jinja hauden von daut Rikj Gottes vestonen. Soo, eena sajcht, dee sajcht, du best Elijah, de aundra sajcht, du best Johanes, de aundra sajcht dit. Dee weeten daut, dee räden veschiedne Dinja opp. Dan kjikjt Jesus Petrus aun un de aundre aula un dan sajcht hee bloos: "Un wäa saj jie, wäa ekj sie?" Un dan sajcht Petrus, es dit: "Well, du best de läwendja Gott sien Sän. Du best dee, waut daut eewje Läwen haft. Du best dee, waut hia soo Krauft hia opp Ieed brinjt. Du best dee, waut doa aules haft." Okay, dan sajcht Jesus dit. Varsch 19 sajcht hee: "Un ekj well die de Schlätels vom Himmelrikj jäwen." Nu, hia mott ekj sajen, ekj well die de Schlätels vom Himmelrikj jäwen. Un waut du opp Ieed binjen woascht, saul uk em Himmel jebungen sennen. Un waut du opp Ieed leesen woascht, saul uk em Himmel jeleest sennen. Dit es soo powerful. Ekj fruach dän Harn, ekj säd: "Waut haft dit to bedieden?" Wiels ekj weet aul väle, väle. Weet jie, daut eena sajcht, es dit, dee säd, hee haud mol wult utfinjen, waut 666 to bedieden haud. Un dan säd hee, hee wia fa een, aulawäajen fa een Prädja froagen, waut daut to bedieden haud. Oba eemol haud hee 666 Jedanken jehaut, waut daut 666 bedieden haud. Wiels hee wia, hee wia selfst to Gott gonen. Because hee säd, jieda eena haud eene veschiedne Idee, waut daut wia. Soo, du, Jesus, es daut sea wichtich, daut wie dän Harn froagen, waut haft daut to bedieden? Un ekj säd: "Waut meent dit hia?" Un soo. Un dan sajcht hee, waut du motst, daut gaunz ieeschte, waut du motst vestonen, daut es Gott sien Rikj, ea du waut binjen deist. Wan du nich weetst, daut Gott sien Rikj opp Ieed jekomen es, un wan du nich en daut Rikj bennen best, un du binjst irjentwaut opp dise Ieed, dan binjst du daut em Fleesch. dan kaun daut nich em Himmel jebungen sennen. Oba wan du en Gott sien Rikj woascht bennen sennen, dan kaust du opp Ieed waut binjen, waut em Himmel uk jebungen es. Un du kaust opp Ieed waut leesen, waut em Himmel uk jeleest es. Un daut es soo powerful. Ekj saj soo dit, ekj well mea von Gott sien Rikj weeten. Ekj well mea weeten, waut daut es, waut daut deit un waut mien Läwen kaun veendat woaren. Because dee Säajen, waut doa en see jebungen sent en onse Generation, jo, weetst du waut, du un ekj Krauft haben, om dee loosbinjen un sajen, nu woat et loos sennen. Nu woat daut Rikj, waut von Himmel, waut kaun raufschedden. Un daut kaun hia opp Ieed oppkomen, soo daut kaun miene Famielje kaun wada unja een Säajen läwen. Un daut, waut doa en soo faustjebungen es, daut, waut de Generation un aules, waut dee haben jedonen, daut es emma wada sajen, ekj kaun daut nich vestonen. Oba ekj woa daut loosbinjen, daut wada hia to vestonen. Oba du un ekj motten em Jeist gonen. Wie motten weeten, waut Gott sien Rikj es. Un wan wie daut nich weeten doonen, dan kaun daut nich. Un doawäajen frei ekj mie de Sach. Matäus 9:35 sajcht Jesus dit. Un Jesus jinkj derch aul äare Städa un Darpa, lieed am äa en de Synagoge un prädijd daut Evangelium von daut Rikj un heeld jiede Krankheit un jieda Jebräakjen mank de Menschen. Weetst du waut? De Liera, waut Gott sien Rikj wia. Un dan säd hee, dit es waut Gott sien Rikj es. Daut hee nich bloos lieren, daut hee en Gott sien Rikj gonen. Dee jinkj en Gott sien Rikj, un waut en Gott sien Rikj passieren deed, daut wia waut hee lota betolen deed. Hee haud de Power aul hia opp Ieed. Wuarom? Wiels hee daut Jebräakjen haud, wiels hee one Sind wia. Dit mott ons sea, sea kloa sennen, because Menschen sajen, see steit, Jesus, ver dee wia jestorwen un daut betolt haud, Jesus deed beese Jeista utdriewen, Jesus deed dit, dee deed daut bloos soo lang, daut wie noch em Oolen Testament sent, bat hee ieescht wia aum Kjriez jestorwen. Weetst du waut, Jesus wia de eensja, waut kunn äwastolpen äwa daut, wua de aundre nich kunnen äwastolpen, wiels hee one Sind wia. Doawäajen kunn Jesus wia de eensja, waut en Gott sien Rikj kunn hia opp Ieed met volle Macht schaufen, ea hee wia aum Kjriez jestorwen. Jesus durf nich fa sikj aum Kjriez stoawen. Jesus must fa die un mie aum Kjriez stoawen. Doawäajen kunn Jesus en Gott sien Rikj hia opp Ieed aul schaufen, which de aundre aula noch nich kunnen. Buta Jesus jeef de Krauft. Jesus jeef Menschen aul Krauft, ver dee wia aum Kjriez jestorwen. Wuarom? Wiels Jesus deed daut nich fa sikj aum Kjriez stoawen, dee deed daut fa de Menschen. Es daut soo powerful? Moakt daut kloa? Because Jesus kunn de Dinja doonen, waut aundre nich kunnen, wiels hee nich Sind haud. Doawäajen, oba lota, wan hee es jestorwen wia, dan säd hee, nu schekj ekj junt rut, dee to sennen, wäa ekj wia. Wuarom? Wiels nu hab ekj daut fa junt uk betolt. Ieescht deed ekj daut hia, oba nu hab ekj daut fa junt betolt. Nu kjenn jie gonen en daut Rikj schaufen. Nu woa jie de Dinja doonen, waut ekj junt wiesen deed, woo daut schaufen deed. Dit mott ons bloos kloa sennen, wan ons dit kloa es, dan woa wie opp eemol hastich gaunz aundasch de Bibel aunkjikjen. Because sea, sea väl Menschen, dee sajen von dee ons es dit, dee sajen, daut Niee Testament, Matäus, Markus, Lukas un Johanes, dee sajen, dit es noch fa de oole Schreft. Dit es noch unja daut Jesaz. Du kaust nich no doa gonen, du motst wieda gonen, du motst wieda gonen. Un dan well ne Aposteljeschicht, oba ekj weet nich, waut von Jesaz doa noch unja es. Un dan de aundre sent uk noch unja een grooten Klompen Jesaz, because daut es uk nich aula nich fa ons. Oba ekj well junt sajen, daut es fa ons, because Jesus muak dän Wajch op. Un dee weet, waut du un ekj kjennen doonen. Come on, somebody. Woo, halleluja. Jo, come on, somebody. Halleluja. Jesus betold daut, soo waut du un ekj daut kjennen gonen doonen. Nu en Matäus 12, Varsch 28 sajcht et dit: Oba wan ekj de Diewels derch Gott sien Jeist rutdriew, dan es Gott sien Rikj no junt jekomen. Huch, huch. I don't know, wäa hia fuaz de Openboarunk kjricht, bloos met daut Läsen. Ekj kjrieech hia soo fuaz de Openboarunk, sajcht hee, es dit, sajcht hee, hey, weetst du waut, jie Butzasch aula, waut nich aun dit jleewen, nä? Oba jie seenen, daut doa soone Krauft doahinja es, sonst jie noch nuscht jeseenen haben. Weetst du, disa Mensch von dee, dee sajcht, oh, es jie dan Diewels utdriewen, I don't know, sajcht hee. Jo, jo, daut schauft goanich, daut es goanich rajcht, jo. Jo, ekj saj, daut doa es soone hinja, oba daut es von beesen Jeist. Un daut deed derch de beese Macht un aul soo waut hee jesajcht. Weetst du waut, du moakst mie daut nich schwoa. Oba ekj well die bloos eent sajen, aul dee, waut daut jeseenen haben, daut sent beese Jeista utjedräwen worden. Dee, wäa daut jeseenen haft, bie dee es Gott sien Rikj dicht bie jekomen. Wuarom? Because derch daut haben see jeseenen, woo Gott sien Rikj schaufen deed. Wan dee sikj woagen, doa jäajen to gonen, dan woagen see sikj jäajen een Rikj to gonen, waut Gott hia opp Ieed haft aunjefongen derch Menschen. Un daut eensje Rikj, waut Gott hia opp Ieed woat schaufen, daut es derch Menschen. Gott woat nich een Rikj opp dise Ieed aundasch nopp brinjen, aus derch Menschen, waut em Gloowen gonen doonen. Doawäajen sajcht hee, jie sellen bäden, lot daut Rikj raufkomen. Hee sajcht nich, ekj woa bäden. Sajcht hee, jie sellen bäden, daut daut Rikj woat raufkomen. Un doawäajen es et soo wichtich, wan daut Rikj raufkjemt un daut kjemt en ons un daut wiest ons, waut daut es, dan mott wie doaraun denkjen, dee waut rom ons sent un daut seenen doonen, wan dee daut seenen doonen, hia woaren Diewels rutjedräwen, bie dee es daut Rikj dicht bie jekomen. Nu motten dee entscheiden, aus dee wellen nengonen, ooda aus dee wellen buten bliewen. Un wan du sajchst, oh, jieda eena, wan dee eemol wada jebuaren es, es hee en daut Rikj bennen. Weetst du waut, wäa en daut Rikj bennen es, dee woat bennen schaufen, ne? Dee woat eemol waut sajen, daut en ieescht läft hee sien Läwen gaunz aus hee emma haft, dee es nich en daut Rikj bennen, according to the Bible. Because de Bibel sajcht, en daut Rikj woat jeschauft. En daut Rikj woat jeschauft. En daut Rikj woat waut jedonen. Wan du sajchst, daut Rikj es nuscht aus Gloowen, dan bekjikj Jesus, waut hee deed. Jesus bewiest, waut en daut Rikj saul jedonen woaren. Dan sajcht hee, nu well ekj junt bloos wiesen, waut jie kjennen doonen. Oh, come on, hallelujah. Thank you, Jesus. Ekj frei mie soo sea hia un soo waut hia es. Oba weetst du waut? Nu well wie hia noch wieda gonen, because it's noch lang nich derch. So, wacht, wacht, wacht. Ekj kom hia uk aun. Un nu, un uk haud ekj hia schon bowen. Oba nu sajcht dise Städ, weetst du, dise Menschen von die un mie selfst, wua ekj dit Joa haud ekj gaunz dollste, wua mie es de Varsch wichtich. Wäa haft aul een Varsch jebät, waut hee dit Joa fa sikj haft jenomen? Haft wäa een Varsch? Okay. Een Varsch. Wäa well een Varsch sajen, wäm daut es wichtich jeworden dit Joa? Een Varsch. Dee sent een Deel Varschen wichtich, ekj weet daut. Oba een Varsch, waut dee sajen, dit es de Varsch fa dit Joa fa mie. Come on. Krakjt doa, krakjt doa. Matäus 6:33. Crazy. Ekj wist nich, waut ekj deed, krakjt. Because ekj säd, es dit, Matäus 6:33, daut es de Varsch fa dit Joa fa mie. Ekj haud daut selfst nich jewist, waut ekj deed. Ekj säd, ekj sie emma wada äwa, ekj säd, äwa, ekj säd, äwa. Oba nu wort ekj aun, ha, jo, jo, hia es something bie, dit mott ekj mie dit Joa dolla fa mie haben. Un ekj well junt sajen, wan jie something haben, daut en junt emma wada un emma wada. Un ekj hab nu de latste Tiet, soo aus wan ekj em Bad lijen doo, dan saj ekj, Matäus 6:33. Tracht ieescht no daut Rikj Gottes, ekj weet waut jie ooit, ekj weet gaunz jewess, ekj weet nich, waut dise Bibel sajcht. Because dise Bibelvarsch, dee haft something en mien Läwen, dee es noch nich dusich jeworden. Because something bie mie schauft noch nich rajcht. Ekj weet daut, nä, hia fält mie waut. Mie fält hia waut un mie fält hia waut un mie fält hia waut. Ekj mott daut wieda un wieda äwa sajen. Wan something en dien Läwen nich passieren deit, daut daut nich bloos gonen aum Näajel opphenjen sajen, well, dan es daut nich fa mie. Oba du saust de Openboarunk kjrieen doabie. Wan something en dien Läwen nich schaufen deit, daut jeft Menschen, dee sajen, ekj hab lang jeprooft, uk beese Jeista ruttodriewen. Daut eena sajcht, ekj hab lang jeprooft, uk fa Kranke bäden. Un jieda een waut bäden, dee jinkj mie doot. Daut eena sajcht, hee haft fa Kranke jebät, doa hee schon fa dee jebät, dan wia dee fa secha jestorwen. Un oba hee sajcht, hee haud nich oppjejäft, hee haud wada un wada, oba et es wada Miracles passieet. Oba weetst du waut? Ekj hop nich, daut dee woaren aula stoawen, daut es du nich fa mie daut ieeschte Bäd, wiels ekj well aula jeläft, no, du kaust mie nich doot spräakjen. Oba Halleluja, Gott es soo goot, ekj well mie Wota drinkjen. Daut durf ekj junt nich sajen. Oba jo, wie, eena sajcht, maun, ekj du sajen, wan wie daut noch nich krakjt vestonen, wie motten doano gonen. Wan wie daut nich krakjt vestonen, wie motten doano gonen. Oba wie weeten nich krakjt, woo es et? Woo schauft? I don't know. Oba ekj well still gonen. Jo, Mensch woat sajen, wuarom nich? Daut es, I don't know, oba ekj well still gonen. Un dan woa wie jewennen. Oba hia eena sajcht, Matäus 6:33. Dit es de powerful Varsch fa John Wall domols. Daut weet ekj nich. Un wan daut fa die uk es, dan woa wie hia mol aungonen, waut Jesus hia sajen deed. Jesus sajcht es dit. Un ekj woa de Varsch een kjlien bät utlajen. Jesus sajcht es dit. Wan jie mie woaren kjanen lieren, un wan jie woaren daut Rikj kjanen lieren, waut ekj opp Ieed hab oppjesat, waut jie haben actually raufjesproaken, waut et hia opp Ieed kaun sennen. Wan jie woaren en daut Rikj bennen waundlen, un jie woaren doa bennen Dinja doonen, daut äwaje woat rein aula komen, waut junt fält. Un du kaust die selfst bedenkjen, un ekj woa mie. Oba ekj kaun sajen, ekj hab sea väl Tieden nich en daut Rikj bennen jeschauft. Because waut hee sajen deit, es dit. Un soo aus ekj ieescht aul säd, daut, wan daut Rikj em Himmel, daut meent, wie kjennen doa vetruen opp. Daut Rikj opp de Ieed, dan doa wie nich wachten. Wie daut es doa, du un ekj kjennen doa bennen sennen. De Menschen, dee luren bloos no een Rikj, waut een Dach woat sennen. Enne Städ kjikjen, wua du un ekj kjennen nengonen. Un wan wie doa bennen sent, dan kjenn wie met authority prädjen, met authority bäden, met authority aunnämen. Oba wan wie doa nich bennen sent, wie kjennen ons bliewen räden, un wie kjennen ons doot räden, un doa woat nich een Finja aunjerieet woaren. Un ekj weet, daut jeft Menschen, dee sajen: "Oh, nu sie ekj eemol Christ, sie ekj wadajebuaren." Un dee gonen rom un sajen: "Dise Städ es miene, un jant es mient, un dit Launt es mient, un ekj woa dit aunnämen, un ekj woa jant aunnämen, un ekj woa de gaunze Welt jewennen fa Jesus, un dit Stadion woat gaunz voll Menschen sennen, un dee woa ekj aula prädjen von Jesus, aula goot." Oba lot mie dit sajen, wan du nich weetst, waut du deist en een Rikj von Gott bennen, daut waut du nu jrod jerät hast, es heete Loft. Moakt daut Senn? Wie motten ieescht weeten, waut daut Rikj Gottes es, ea wie kjennen met authority räden. Doa wieren daut sea väl Demons, dee doonen nich soon bät opp acting, wan een Mensch prädjen deit, ooda wan een Mensch räden deit, ooda wan een Mensch bäden deit. Wuarom? Because du best nich unja daut Rikj Gottes, ooda du best en daut Rikj Gottes. Un doa mott ons sea, sea kloa sennen. Oba sea väl Menschen, dee saten dan, dan fangen dee jant Rikj, waut em Himmel es, fangen dee hia gaunz opp Ieed opp to brinjen, un dan fangen dee hia opp Ieed met een Rikj to schaufen un jleewen, see woaren daut fa sikj aunnämen. Weet jie, daut daut jeft Gruppen Menschen, dit es en de 1500, doa wia eene Grupp Menschen, dee säden, daut Rikj es opp Ieed oppjekomen, un wie sent en daut Rikj bennen, soo wie motten fangen auntonämen. Un waut deeden de Christen? Dee neemen aula een Schwieet, un dee fangen aula aun to fighten, un dee jinjen en de Staut nenn un säden: "Dise Staut es onse. Jesus haft ons dise Staut jejäft." Dee jinjen von eent no daut aundre un säden, see woaren aunnämen. Wiels Gott haud jesajcht, daut Rikj wia hia opp Ieed, un see woaren et aunnämen. Un weet jie waut, daut kost rein aul daut Läwen. Because dee hauden sikj en selfst hia een Rikj opp Ieed oppjebrocht. Un dee hauden jesajcht, dit Rikj, waut Gott jesajcht haft, doa woa wie nenn hupsen un woaren met onse ieejne Krauft schaufen. Doawäajen es et sea wichtich, daut wie loten daut Himmelrikj opp de Ieed sennen, soo daut wie doa loten connected sennen, dan wie doa nenn gonen, daut wie emma connected sennen met dän himlischen Rikj. Daut wie nich fangen opp de Ieed aun to fighten. Doawäajen sajcht Jesus opp eent, haust du dit, en Matäus 6,38 sajcht, no, nich 6,38, wua wie daut hia en Johanes, meen ekj, 18,36, sajcht hee: "Mien Rikj es nich opp de Ieed. Mien Rikj es em Himmel." Oba daut mott ons sea kloa sennen, daut wie fangen, daut wie himmlisch fighten doonen. Daut wie met opp Ieed, daut es een ieedlischet Rikj, waut Gott haft raufjejäft, oba wie doonen met de power, waut vom Himmel kjemt, daut wie em Jeist fighten doonen. Okay, nu woa wie hia to gonen. Daut Gottes Rikj, weetst du, doa sent veschiedne Rikjs bowen. Un dan woa ekj, nä, ekj hab hia een sea, sea nä jekjikjt. Doa es een Himmelrikj, doa es een Gottes Rikj un doa es een Kjennichsrikj. Doa sent dree veschiedne Rikjta, waut doa von räden deit. Un ekj hab een kjlien bät jeduat to denkjen, oba hia woa ekj noch nich prädjen von. Because ekj weet selfst nich krakjt von woo von doa. Okay? But hia sent dree veschiedne Rikjs, waut doa von räden deit. Jo, Jesus wia vom Himmel, krakjt soo groot. Okay, oba waut et hia sajcht, daut sajcht et dit: "Oba sieekjt daut ieeschte no Gott sien Rikj un no siene Jerajchtichkjeit. Un aul dise Dinja woat junt biejelajcht woaren." Un daut meent soo väl, un dit woa wie sea kloa haben, dit woa ekj hia sea kloa moaken, waut wie hia rein aula weeten dan. Waut ekj sie enjeworden, nu mott wie rauf gonen, daut es een fein Peter, dee fält mie extra. Waut em Himmelrikj, du hast nich. Tus unja de Dakj läajen. Wuarom saj ekj dit? Sent Menschen von die, dee sajen: "Ekj woa tus unja de Dakj läajen un Gott woat sikj erweeten met mie. Wan ekj en Gott sie, dan woa ekj aules kjrieen, waut hee to mie sajen deit." Un daut es nich enjeworden, daut schauft nich soo. Amen. Daut meent soo väl, dien Bad von dien Bad rut un some Dinja opp dise Ieed doonen. Because du best aunjestalt aus een Soldot opp dise Ieed. Yes. Un Soldoten, dee haben zemorjes äa Bad oppjemoakt, waut ekj nich jieda zemorjes doo. Dee haben oppjemoakt, waut? Nich jieda. Doch, no, also, ekj doo latst. Okay, dan woa wie probieren. Okay, oba dee haben äa Bad oppjemoakt, dee haben daut reed jemoakt, dee stonen opp un dee gonen schaufen von jieda Dach von zemorjes aun. Wuarom? Wiels see weeten, daut wan see nich woaren schaufen, daut Rikj woat kaputt gonen, wua see bennen sent. Un wan du sajchst, du kaust nich een Poat doonen von daut Rikj kaputt brinjen, Gott sien Rikj, dan lot mie dit sajen. Jesus sajcht, jie en junt es daut Rikj bennen. Un wan du jleefst, daut du daut nich kaust halpen buen ooda kaputt brinjen, dan lot mie dit sajen, dan jleefst du nich, waut Gott sien Wuat sajen deit. Horch mol bloos mol dit, waut de Menschen wia daut uk nich kloa to dee Tiet. Nu horch mol, schwind hia, ea wie wieda gonen. Lukas 17, Varsch 20 un 21. Wie doonen daut mol läsen, soo ons noch kloara woaren. Because some woaren nu wada sajen, nu haft de John mol wada sikj eene Lia utjedocht, waut emma gaunz bloos grulich fleeschlich es. Oh, jo, jo, jo. Ei, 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 nu horch mol schwind dit Wuat, ea du soo stopp prädjen deist. Because daut es nich rajcht. Okay, nu horch mol, hia sajcht Matäus, no, Lukas 17. Hia soo wieren de Jinja un säden see dit: Wanea woascht du mol komen un hia een Rikj opp de Ieed buen? Weetst du, waut von Rikj dee denkjen deeden? Dee dochten aun een Palast opp dise Ieed, wua Jesus wudd bennen setten, wua see aula wudden kjennen unjakomen, un see wudden unja Jesus kjennen komen, un see wudden de Reema mol wiesen von waut von Darp. Because de Reema, see wieren rein aula unja Sklowen von de Reema. De Reema hauden an äwajenomen. Un de Jinja dochten, nu woat Jesus disa trigjjekomen wia, nu woat hee hia een Kjennich sennen, nu woaren dee rein aula kjennen de Reema doot moaken, daut see wada een Rikj opp dise Ieed hauden. Oba nu horch mol. Nu sajcht en Varsch 20, sajcht et dit. Aus hee eemol von de Farisäa jefroacht wort, wanea daut Gottes Rikj komen wudd, säd Jesus, daut Gottes Rikj kjemt nich to seenen. Dit es powerful. Daut Gottes Rikj kaust du nich Daut Gottes Rikj motst du nengonen. Ekj hop, dit woat ons klikjen. Gottes Rikj jeit nich to seenen, oba du jeist nenn to gonen. Hia woat jesajcht, nu sajcht hee hia de näakjste Varsch, sajcht hee: Menschen woaren et nich sajen, kjikj, hia es daut, ooda doa es daut, wiels daut Gottes Rikj es en junt. De Menschen woaren daut kjeenmol kjennen utfigren, woo de Christen schaufen doonen. Wan du ieescht en Gott sien Rikj schaufen deist, eensje waut de Nich-Christen un de aundre Menschen, eensje waut dee doonen, dee doonen aum Kopp kjikjen. Dee sajen, daut jeit kjeenmol uttofigren, woo dee schaufen doonen. Wan wie sent en een Rikj bennen, waut em Gloowen es. Un waut en ons bennen es, un waut hia opp Ieed jebut woat, daut deit, doa es somewhat, waut Menschen nich kjennen utfigren. Wuarom mott wie em Gloowen aungonen? Un doawäajen es et soo wichtich, daut de mieeschte Menschen sikj doa nich nenn wellen. Because du kaust die nerwes weeten, waut morjen woat fa die sennen. En Gottes Rikj, wan du die woascht gaunz opp Gott veloten, du weetst kjeenmol, waut morjen woat sennen. Oba eent weetst du, du kaust die opp daut veloten. Daut woat emma goot sennen fa die. Oba Menschen wellen nich sikj opp somewhat veloten, daut see nich kjennen emma de Boss sennen, dis Kopp. Dis Kopp well emma de Boss sennen. Un sajen, ekj weet, woo daut es. Ekj weet, woo daut met mie steit. Ekj weet, wua ekj hangonen doo. Ekj weet, woo daut schauft. Nä, lot mie dit sajen, wan du west en Gott sien Rikj schaufen, dan woascht du daut Ekj doafäa motten fuatnämen. Dan woascht du sajen, vetruen. Daut es eefach soo, aus du wurscht mol ons, wan du mol sajen, een kjlienet Kjint, wan daut han kjemt, un daut haft sikj wee jedonen, ooda somewhat haft, un dan kjemt daut sikj, un sat sikj opp de Schoot dol, un länt sikj aun die naun, un sat doa bloos, un lat sikj bloos leewen. Daut sajcht, ekj vetru die, Daddy. Dit waut du woascht doonen, nu jrod to mie, doa vetru ekj die gaunz aun. Ekj weet daut eensmol onse Kjinja, wan dee een Teen wellen sikj utrieten, doa kjennen wie noch schwoa met vetruen. Oba somehow, opp eemol hast du sajen, ekj vetru die, woascht mol nich wee doonen. Dan kaun ekj Teen utrieten. Dee vetruen Dinja, waut dee even wee deit. Oba dee weeten, daut doa woat een goodet Result rutkomen. Because some von dee Dinja, waut ekj un du doonen, daut deit ons Fleesch wee. Oba weetst du waut, wie vetruen, doa woat somewhat rutkomen, waut doa woat bäta sennen, aus krakjt nu jrod en de Wee, waut wie sent. Because no de Welt kjikjen, un lot mie dit sajen, en Gott sien Rikj, Reema 14,7, doa hangt Gott sien Rikj. Weetst du waut, doa sent hundade, hundade Varschen, bloos wua Jesus von Rikj vetalen deit. That's crazy. Ekj saj bloos, woo jeft et, wua aulawäajen soo von Rikj, Rikj, Rikj. Dit es aul en Reema, un hia rät Paulus von daut Rikj. Reema 14,17. Dit es krakjt fa ons vondoag hia. Un dan sull ekj veleicht nich mea drinkjen. Daut sajcht, wiels daut Rikj Gottes es nich Äten un Drinkjen, oba Jerajchtichkjeit, Fräd un Freid en dän Heiljen Jeist. Gott sien Rikj, waut opp de Ieed es, daut es een Heilja Jeist. Woo sitt et dan, wan du un ekj en Gott sien Rikj fighten doonen? Because daut sajcht en Efeesa 6, daut ekj un du sellen ons daut Jeschar, Gott sien Jeschar auntrakjen, un ekj un du sellen jäajen de Diewelsmachten gonen. Ekj weet nich, aus ekj dit hia woa krakjt rajcht han doonen. Oba ekj well junt hia een kjlien Bilt wiesen, waut de Herr mie jewäsen haft, woo Gott sien Rikj fa mie jeschauft haft. Gott sien Rikj, wua wie fighten doonen, daut es somewhere, wua wie auleen sent. Jesus, wua dee fighten deed, daut wia aum Boajch auleen met däm Voda toop. Wan hee jeschmakjt Menschen wia, dan wia daut veleicht de gaunz stellsta. Un de gaunz kransta Mensch, dee docht, dis Mensch, dee woat nuscht irjentwaut doonen. Wan de Menschen emma soo denkjen, wan du irjentwua mank kjemst, dee woat aules aunnämen. Un lot mie dit sajen, dan schaufst du veleicht nohäa noch opp de Ieed. Oba wan, ekj hab Prädjasch jeseenen, daut sent amazing Prädjasch. Eena es Willard, ekj jleich dän sea. Wan hee prädicht doa bowen, daut feelt sikj soo, daut schadat un aules. Un ekj rauf, kaun ekj met dän toop sennen, daut es krakjt soon jeweenlicha Pensel aus de aundre aula. Dee vetalt nich väl, dee steit bloos ver mie, sajcht een poa Wieed, daut es een jeweenlicha Mensch. Oba weetst du waut, dee weet, wua hee de Frieheit haft, nenn to gonen un to sennen, auntonämen. Dee weet uk, wua hee dit sajcht, hia un soo, hia mank, hia kjrie ekj nich groot, hia brellen, irjentwaut doonen, daut halpt mie nich. Oba eena sajcht, weet ekj, wan ekj hia en de Office sie, wua ekj nenjesat sie, dan hab ekj Authority toom Dinja doonen. Un waut ekj bloos well sajen, sea väl Menschen, dee sent opp de orrajchte Städ, wua dee Christen aun brellen doonen, un wua dee sajen, wua see de Authority haben. Doa sent mau Menschen, dee sajen, oh, dee Mensch, ekj well die sajen, ekj well die von Jesus vetalen, dee woat Jesus aunnämen. Oba ekj, jo, fa ons, daut es eena, waut doa en Kanada, dee haud, kjann jie dee Hell's Angels? Daut sent je met dee, no, ekj kjan dee nich, oba jie weeten, wäa daut sent, eh? Daut sent Hell Angels, daut sent dee, waut doa soo met dee noch hoade Junges sent. Oba weetst du, eena von dee, dee haud ekj, dee kjeem doa no disen een Prädja doa, un dee well dän Prädja doa doot moaken, un wan hee bie dän Prädja es, well hee dän doot moaken, un dan kjemt de power of God opp dän, un dee bekjieet sikj doa un soo. Soo, dit es eene woare Jeschicht. Dee bekjieet sikj doa un soo. Un dee Mensch es soo sea excited, daut Gott sien Läwen haft jerat. Un weetst du waut, dan denkjt hee soo, nu woa ekj gonen opp de Ieed schaufen, wäajen dee wia jewant, rough omgonen. Soo, hee jeit no siene aundre Junges doa en sien Tus un sajcht, jie motten uk Jesus aunnämen. Sajen see, nä, wie wellen nich. Dan mott jie doch, nä, wie wellen nich. Dan woa jie doch, jie woaren Jesus aunnämen. No, dee doonen nich. Dee pakt dän eenen aun un stoppt dän em Toilet nenn, äwa Kopp, un dan stoot see am rut. West du nu Jesus aunnämen? Nä, ekj well nich, na fresch. West du nu Jesus aunnämen? Nä, ekj well nich, na fresch. Weetst du waut, dee haud uk vestonen, dit es waut Goodet un daut motst du uk haben. Un daut es fa dee jeschauft woat. Oba lot mie dit sajen, daut es fa väle Christen von dee aun schaufen doonen. Dee fighten opp dee Städ, wua dee nich sullen fighten. Un wua dee sullen fighten, daut es em Jeist un aunnämen, wua aundre Menschen aula daut nich seenen kjennen. Un weetst du, wua daut gaunz doll es? Wan du fausten un bäden deist. Fausten un bäden moakt kjeenen Senn fa dise Welt. De Menschen sajen, waut wudd daut halpen? Hee, dee Maun jedocht, daut dee doch kjeena mea soo, wan du tus auleen opp eene Akj wua läajen deist un bätst, waut kaun daut een Unjascheet moaken? Mien Fleesch sajcht, waut kaun daut een Unjascheet moaken? Du opp eemol hast du fausten un bätst, du fausten un bätst, du best somewhere auleen un Menschen seenen daut nich. Opp eemol kjemst du somewhere mank, dan feelst du opp eemol, daut es een gaunz aundret Rikj, wua du nu best bennen jewast. Du feelst opp eemol aundasch, du kjest en daut Rikj nenn un du fangst von daut Rikj to schaufen, nich von daut Fleesch to schaufen. Moakt daut Senn? Nu woa wie hia soo daut latste gonen hia soo. Un dan woa wie wieda gonen, because ekj well hia soo väl bennen, un jie woaren aula nu soo väl lieren tus, dan woa jie daut näakjste Mol mie komen sajen, waut jie aules jelieet haben. Un ekj expect, jie woaren mie waut komen sajen. Oh, thank you, Jesus. Matäus 13. Weetst du, dit es gaunz von Seien un Arten. Dit es gaunz von oppnämen. Dit es gaunz von Gottes Rikj. Matäus 5 rät sea väl von daut Rikj Gottes, oba hia soo uk. Oba hia soo sajcht dise Städ. Dee sajcht hia, Varsch 3 sajcht hee, un hee vetald am väle derch Jlikjnisse un säd: Doa wia een Maun, dee jinkj seien, un aus hee seid, foll eenjet opp de Stich un de Väajel kjeemen un frauten daut opp. Waut von daut Sot foll opp steenje, waut es daut? Bodem. Wua nich väl Ieed wia, un daut jinkj fuaz opp, wiels daut nich deep Ieed wia, oba aus de Sonn oppjinkj, vebrend daut, un wiels daut nich Wartlen haud, vedrieejd daut. Waut Sot foll mank de Disteln, un de Disteln wossen, un daut woss opp un stekjt daut. Dan foll et doa uk Sot opp goodet Launt un brocht Frucht. Eenjet doa brocht 100 mol, eenjet brocht 60 mol un eenjet 30 mol soo väl aus jeseit wia. Wäa Uaren haft to hieren, dän lot hieren. Un hia es waut ekj well sajen, Jesus vetalt dise Jeschicht. Un dan sajcht hee, waut ekj junt well sajen, wan jie wellen von Gott sien Rikj lieren, sajcht hee, daut schauft krakjt soo aus een Seier, waut opp de Staut nopp jeit. Un waut mie interessaunt wia, ekj säd: "Gott, waut es hia?" Un ekj weet gaunz nich, hia es something bie, waut ekj noch nich kaun vestonen. Because hee sajcht, es dit, sajcht hee, väle von dit wudden dit haben wullt hieren, waut jie hieren doonen, oba dee haben daut nich jehieet. Un väle, sajcht hee, waut daut jehieet haben, dee kjennen daut nich vestonen. Dee wudden daut jlikj mau nich vestonen, oba dee kjennen daut nich vestonen, sajcht hee. Un dan sajcht hee, es dit. Un waut ekj hia seenen doo, 25% von de Menschen, waut hia bie sent, dee woaren veleicht rutgonen, dee woaren bot buten sennen, dan woat de Diewel die daut wajchstälen, waut du hia bie jehieet hast. Wuarom? Wiels du best nich reed jemoakt. Du hast die nich reed jemoakt loten fa dit. 25% von daut, dee woaren hia bie sennen: "Yeah, yeah, I agree. Woo, yeah, krakjt es dit jrod." Wan dee buten woaren sennen, dan woaren dee vejäten haben, waut vondoag de Message es. 25% von dee, dee woaren daut oppnämen un sajen: "Dit woa ekj en mien Läwen aunwenjen. Dit woat mien Läwen veendren. Ekj weet daut nich, daut woat mie veendren." Waut morjes owes woat de Diewel un de Sorjen von dise Welt, woat opp die komen un sajen: "Waut mott ekj noch aules doonen? Du hia sitst en Gott sien Rikj, kjenn wie ons vetruen. Wie kjennen ons nenlajen en aules." Un de Sorjen von dise Welt woat die daut wajchkjatschen. 25% von dee, waut hia bie sent, un aules, waut daut Wuat hieren doonen, dee woaren no Hus gonen un dee woaren daut Launt reed jemoakt haben, un daut woat de nie jeseit sennen, un some woaren haben, waut 30 mol soo väl brinjen, un some woat 60 mol, un some woat 100 mol soo väl jäwen. Un ekj well die bloos sajen, Gott, Jesus säd nich soo dit, dit es waut ekj daut well. Oba Jesus säd, dit es waut woat passieren. Because Menschen haben sikj selfst hoat jemoakt. Un ekj well die sajen, wan du nich reed best, wan du nich no de Kjoakj kjemst, un du die nich deist en de Wäakj deist die reed moaken un sajen: "Ekj well oppnämen un ekj well lieren." Väle von ons es daut goanich mea wichtich, en de Bibel nentochikjen. Ons es goanich wichtich, mol de Bibel läsen. Ons es goanich wichtich, mol something oppschriewen. Ons es goanich wichtich, some Markers metbrinjen un doa to bemoakjen, waut daut es. Ons es goanich wichtich, daut Wuat en ons nenbrinjen un sajen: "Ekj woa doonen, waut emma ekj kaun." Ons es goanich wichtich, mol Noten oppschriewen, waut de Prädja sajen deed. Wie woaren aul no Hus gonen, wua wie ons Läwen wada läwen. Lot mie dit sajen, ekj sie aul soo foaken, sie ekj aul en de Kjoakj jewast, ekj weet, waut de näakjste Dach es. De näakjste Dach es daut hoat un drieech un du hast nuscht mea bie, aus Sind un de Bie wia. Waut Jesus säd, wan du nich reed best, om die opptojäwen, wan du nich reed best, om die loten derch oabeiden en dien Läwen, daut du woascht weakj sennen, daut du soo nich nenn kaust komen, sajcht hee, dan hast du daut bie dän näakjsten Dach, es daut ut die buten, sajcht hee. Sajcht hee, du woascht mau weinich Menschen woaren daut opp iernst haben, because daut es daut wichtich en Gott sien Rikj waut doonen. De mieeschte Menschen, dee woaren bloos eemol wada no de Kjoakj foaren. Nu sie ekj, sie noch no de Kjoakj jewast. Un morjen läwen dee wada äa ieejnet Läwen. Lot mie dit sajen, daut es nich, woo Gott sien Rikj schaufen deit. Gott sien Rikj schauft, daut wie ons gaunz nenjäwen doonen. Wie aules doonen jäwen, waut wie kjennen. Soo waut wie woaren lieren, wie woaren oppnämen, wie woaren de Bibel ver ons haben, wie woaren onse Uagen ut daut Buak, waut daut Feest nanen deit, doa buten haben. Un wie woaren ons Feest en een Buak haben, waut ons Läwen jäwen deit. Un daut es de Bibel. Wie motten daut, daut mott ons Läwen bekomen. Wie motten reed sennen, om doa to bennen, lieren, studieren un kjikjen, waut daut es. Wan nich, lot mie dit sajen, jie waut doa noch sajen, waut daut supernatural es, wie weeten nich, waut Gott sien Rikj es. Gott sien Rikj es, wan wie doa bennen sent. Gott sien Rikj es, wan wie doa bennen gonen, dan Gott sien Rikj es, wan wie de Dinja woaren doonen, waut de Voda sajen deit, waut du un ekj sellen doonen. Jesus sajcht, nich aule, dee waut de Har, Har sajen, woaren en mien Rikj komen. Oba dee, waut däm Voda sien Wellen doonen. Un Jesus bewiest, waut däm Voda sien Wellen wia. Jesus säd, ekj doo nich, waut dise Menschen sajen, oba ekj doo bloos daut, waut de Voda sajcht, waut ekj doonen saul. Un ekj well junt hia vondoag nich irjentwua hanbrinjen un sajen, oh, nu haft hee mie eene hoade Message jebrocht. Oba eene hoade Message saul sennen, wie wellen folljen dolla von Gott sien Wuat to hieren. Un wie wellen daut en ons oppnämen. Un wie wellen reed sennen, wie wellen ons loten derch, waut emma daut jeft, derchpleajen. Wie wellen reed sennen, daut daut weekje Ieed woat sennen. Wan wie enne Kjoakj nenkomen, dit Wuat woat nich bloos eene Message sennen, jeprädicht woat. Daut woat eene Revelation to mie bekomen. Daut ekj woa en Gott sien Rikj kjennen mea Dinja doonen. Wan de mieeschte von ons, soo aus wie daut jleewen ooda nich, onse Wieed haben nich soo väl Power en Gott sien Rikj. Mie roopt eena jistren aun un mie deed daut soo sea dan, un ekj weet nich, ekj haud daut soo foaken jerät, un ekj wull bloos dit sajen, daut wia een sea feina Brooda. Oba hee säd, es dit, wan wie morjen mol toopkomen, dan woa wie ons mol Läajes vetalen. Wie motten seenen, waut wie aules haben jedonen en ons Läwen. Un daut schneed mien Hoat soo sea aun. Ekj docht, daut es wäa ekj sie. Ekj well morjen toopkomen met soon Läajes vetalen. Daut en mie Pien, daut kjenn wie sajen. John, wan du west en Gott sien Rikj schaufen, dan woascht du nich mea met Läajes omgonen. Either du best doabie ooda du best doabuten. Oba entscheid, wäm du west deenen. Un mie jinkj daut soo deep, ekj kjikj doa de Stool aun un ekj säd, wow, John, du motst changen. Either jo, ooda jo, ooda nä, ooda nä. Oba doo waut du deist un doo daut voll, gaunz, sie du gaunz bie. Oba wie haben vestonen, wie wellen haulf doa sennen un haulf em Fleesch sennen. Wie wellen Läajes vetalen, wie wellen Jokes vetalen, waut doa aules jeit, soo waut en Doont es, soo lang aus ons daut scheen jeit. Lot mie dit sajen, dan kjenn wie nich Gott sien Rikj. Un ekj doo vondoag krakjt soo sea to mie prädjen, aus ekj to junt aula doo. Oba John wull waut von hia to sajen. Gott sien Rikj es wichtich un Gott sien Rikj. Wan daut nich passieren deit, waut Jesus deed hia opp de Ieed, wan daut derch die un mie nich passieren deit, Jesus woat nich no die komen un sajen, oh, oba daut es soo schod, daut daut nich derch die passieren deit. Ekj wensch, daut haud kunt derch die passieren. Oh, daut es soo schod, daut daut nich passieet. No, Jesus woat sajen, dien Gloowen haud soo mea doonen. Jesus kjikjt die un mie aun un sajcht, dien Gloowen haud soo mea doonen. Jesus kjikjt nich de Jinja aun, oba daut dee stormen derch de Wellen wieren un aules. Un Jesus kjemt un sajcht, ah, weetst du waut? No, jie woaren uk noch lieren. Wacht, jie woaren 80 Joa Christ sennen. Dan woa jie uk noch lieren, waut es Wint met Dol jeschlonen. No, Jesus sajcht es dit. Jie hauden soo selfst dit kjennen doonen. Oba jie kjennen nich Gott sien Rikj. Jie haben een ieejnet Rikj hia opp de Ieed. Daut es kjeen ieejnet Dinkj. Hia es kjeen Rikj bie. Oba sajcht hee, wan jie mol wisten, waut Gott sien Rikj wia, dan wudd jie to disen Wint sajen, dee saul sikj stellen, un dee wudd sikj stellen. Wan jie wisten, waut mien Rikj wia, jie wudden to Krankheit sajen, dee saul veloten, dan wudd hee veloten. Wan Jesus sajcht, daut es waut ekj doo, wan ekj horch no dän Voda. Un daut es waut du un ekj motten en dit Rikj bie wonen. Un ekj well en dit Rikj bie mea wonen. Un wie wellen daut iernst meenen. Wan wie wellen, de dietsche Volkj saul aula sikj raden loten un dee sellen Jesus aunnämen, dan woat et brucken noch soo mea Menschen, waut doa iernst gonen. Un ekj well gonen. Un ekj well en dit Rikj wonen. Waut de Dach, waut Jesus kjemt. Thank you, Jesus. Ekj well bloos miene Bibel hia holen. Ekj denkj noch nich. Oh, thank you, Jesus. Hia es noch eent, ekj see, hia es aul wada de latste, oba ekj mott dit noch sajen. Wäa weet, waut de gaunz jratste Varschen opp dise Ieed sent, waut Christen wudden en de gaunze Welt weeten? Jie weeten aula, waut een Varsch daut es, nä? Johanes 3,16. Oba waut sajen dee ver daut? De Menschen sajen, soo steit. Johanes 3, daut es de feine Bootschoft von daut Mensch sikj saul bekjieren. Oba nu horch mol hia un soo. Waut hee hia sajcht, daut Varsch 7, lot die daut nich wundren, daut ekj die saj, jie motten nie jebuaren woaren. De Wint blost doa, wua hee well, un du kaust am hieren, oba du kaust nich sajen, wua hee häakjemt, un weetst nich, wua hee blift. Soo es daut met eenen jiedren, dee vom Jeist jebuaren es. No, no, sorry. Waut ekj well, ekj well Varsch 5 läsen. Doawäajen wia ekj hia een bät confused. Oba Varsch 5 sajcht, daut Jesus säd: "Ekj saj die de Woarheit. Wäa nich derch Wota un Jeist jebuaren woat, kaun nich en daut Gottes Rikj nenkomen. Ieescht säd Jesus eent, hee säd, wan du nich woascht derch dän Jeist un Wota jebuaren woaren. Ieescht sajcht hee nie jebuaren. Oba sajcht hee, daut es daut gaunz ieeschte, sajcht hee, oba wan du nie jebuaren woascht, dan kaust du en Gott sien Rikj nenkomen. Daut sajcht nich, wan du eemol jebuaren best, dan woascht du en Gott sien Rikj sennen. Oba hee sajcht, wan du woascht wada jebuaren sennen, dan kaust du en Gott sien Rikj nenkomen. Un ekj well en Gott sien Rikj bennen wonen. Un wan Menschen woaren dit, jäajen dit komen, waut ekj hia vondoag jeprädicht hab, dan saj mie bloos, woo Jesus sien Rikj, woo Jesus säd, woo daut Rikj opp dise Ieed saul sennen. Un saj, wan daut derch die schaufen deit, daut dise Dinja schaufen doonen, waut Jesus hia opp Ieed deed, dan komm no mie, ekj well von die lieren, soo väl aus ekj waut kaun. Oba wan daut nich derch die schaufen deit, daut du nich beese Jeista utdriewen deist, daut du nich Kranke heelen deist, daut du daut opp de Ieed nich deist, waut Jesus deed, dan hool diene Fräd too. Wan du selfst daut nich jeist un proowst mie to belieren, dan go un doo daut selfst ieescht mol utläwen. Un dan woa wie gonen. Halleluja. Thank you, Jesus. Ekj dank die, Jesus, fa disen wundascheenen Morjen hia. Ekj dank die soo sea, daut dien Rikj es mea aus drinkjen un äten. Dien Rikj es waut aundret. Dien Rikj es eewjet Läwen. En die hab wie daut eewje Läwen. Un ekj dank die, Jesus, daut wie hia bennen sent en Harn sien Hus. Wie wellen 30, 60 ooda 100-folt, woa wie hia soo von nämen un wellen daut kjennen utläwen. Woa wie ons reed moaken un sajen, wie woaren von nu wieda, woa wie daut iernst nämen. Wie woaren de Bibel met han un wie woaren moakjen un wie woaren daut to ons nämen. Wie woaren Revelations kjrieen un wie woaren daut Wuat loten to ons bekomen. Wie woaren Notes moaken un wie woaren sajen, wie woaren daut voll opphan un wie woaren daut kjennen utläwen. Un waut emma em Rikj Gottes woat passieren, daut es wua ekj well bennen sennen. Daut es wua ekj bennen well sennen. Un ekj well gonen un ekj well daut kjennen utläwen, waut du fa mie hast. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ekj dank die, waut wie kjennen iernst gonen. Daut utläwen, waut du fa ons hast. Ekj bäd, daut de power of God, waut jieda eenen siene Jedanken opmoaken, daut hee woat himmlisch sennen. Un wan hee woat bäden, dien Wellen saul opp Ieed passieren, soo aus em Himmel, daut hee sien Läwen woat oppleien met daut. Ekj bäd, daut mien Läwen woat sikj oppleien met daut, waut du jesajcht hast. Un ekj dank die, Jesus, daut ekj kaun von die lieren, oba daut ekj kaun von die lieren, waut en daut Rikj gonen deit. Un ekj well wieda lieren, bat dän Dach, bat du wada kjemst. Em Nomen von Jesus. Wie häwen die opp, wie priesen die, wie lowen die. Nuscht kaun jäajen ons gonen. Un nuscht kaun ons fluchen, waut du jesäajent hast. Un doa dank wie die fa, em Nomen von Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. We receive it. Amen. And we call it on in Jesus' name. Hallelujah. Hat een jesäajenden Dach wieda. Un lot et scheen gonen. Un wan irjentwaut passieren deit dise Wäakj, denkjt doaraun. Tracht ieescht no daut Rikj Gottes. Dan äwaje woat junt aules toofaulen. Un dit es de Varsch fa mie. Un ekj well mie, de Varsch, daut saul mien Läwen bekomen. Because ekj weet, daut doa somewhat mea bie. Un hat een jesäajenden Dach wieda. Un yes. Un dan seenen wie ons hia aula Friedach met potluck. Amen. So, woa wie hia Friedach aula toopkomen, ekj frei mie aul toom Äten wada, because ekj weet, daut es eene goode Tiet. Wie doonen, nu hab wie hia sea väl, dee woaren veleicht sennen un dee woaren online horchen un sajen, woo weet jie sest räden aus vom Fausten? Nä, wie doonen nich, wie haben nich sest, nä, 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 sea lang nich. Weetst du waut, oba wan wie doabie sent, dan räd wie von daut. Oba weetst du waut, wie sent meist doa un dan woa wie wieda gonen. Oba dit es de Aunfank, de Frucht, de ieeschte Frucht, waut wie jejäft haben fa 2025. Un wie expect, de Arnt woat groot sennen. En Jesus sienen Nomen. Hat een jesäajenden Dach, lot scheen gonen, hia wie ons hia aula lota.